Республикадағы библиотека хакас тілінің кӱнін пос оңдайла таныхтабысты. Ол орында чилігліг чонға диктант пазы посты сыныхтабызар оңдай пирді. Культура министрі Татьяна Чаптыкова тӧреен тілім, хакас тілім чӧрім араласчыларын чылығ удурлаан, чахсы піліс кӧзіт пирерге алғаан. Мындағ улуғ кирек Хакасияда пастағызына иртірілче. Аның пӧгіні ӧбекелер тілін хайраллап, сілиинең, пайынаң соондағы тӧллерге халғыс саларға. Паза саблығ писатель, поэт Николай Доможаковтың чайаачызын тарадарға. Диктантха аның «Ыраххы аалда» романынаң улуғ нимес кизек алылған. Анда прай 100 сӧс. Текстің аар нимес, мин сағынчам, кем чахсы пас салар, ол кізілер октябрь пастағы числоларда, октябрьдің, октябрь айдың, анда сыйыхтадырлар. Паза полған на кізі, кем араласхан ол диктантта, сертификат алар. Хакасияның город-аймахтарында диктант пазарға аймах частығ улус пір туста одырыбысхан. Национальный библиотеказар уғаа кӧп кізі килген, прайзын пір залзар киріп аларға киліспеен. Аннаңар хайзына тіріг ӱнні истерге талаан полған, пірезіне тексті видео пастыра тыңнирға киліскен. Пастағызын сидік полча, ол табырах истілче, ол хайди. Мин пасчам, пасчам, пір-ікі сӧс, чоғыл, мин хорыхчам, мин ырах аалдаң тілбестепчем, саба пассам, уят мағаа, аннаңар ікінҷі хати, ӱчінҷі хати мин аны истіп алзам, алғанда, мин кӧбізін піліп алчам. Постың пілізін ыраххы аалҷылар ла нимес, ідӧк орындағы учёныйлар, хабарҷылар паза олаңай кізілер хынып сыныхтааннар. Кем-де тоғыс хоостыра сыбыра тілінең тілесче. Пірезі аны школада ла ӱгренген. Пу кӱн полғаны ла улуғ сыныхтағ иртчеткен чіли сағыссыраан. Мин 5 чылда орыс школазында тоғынғам. Тадар тілінең вообще институт чоннаң пірле паспаам. Прай тадар чонға кирек сағынчам. Учительлер полбазын, алайға пасха даа тоғыста тоғынчатхан чонға кирек, мындағ удаарах идерге кирек. Пускай чиит чон килзін, ӱгрензін, кӱстензін тадар тілін пілерге. «Тӧреен тілім, хакас тілім» чӧрім Национальный библиотекада ікі чардыхта ирткен. Пастағылары диктантты 10 часта пасханнар, пасхазы 11 часха килген. Ікінҷі тесті чииттер паза хакас кип-азахтығ кізі илееде кӧрінген. Ағбанда 100 азыра кізі пу чӧрімде араласхан.